teeme politsei ja õhuväe kopterite üksuse vahelist koostööharjutust, mille käigus siis harjutame laskmist helikopteri pealt. Kaugemandas snaiperid harjutavad koos õhuväega. Siis helikopterit laskmist, siis helikopterilt maasihtmärkide leidmist ja tabamist. Piloot ja laske lendavad siia keskpolügooni laskealasse, kus toimuvad õhkmaa laskmised. Ja siis sooritavad erinevaid manöövreid helikopteri pealt. Et alustame sellest, et näiteks sooritatakse laskmine riplenust erinevate kõrguste pealt. Ja siis sooritatakse erinevaid möödalennu manöövreid ja erinevate nurkade alt sihtmärgi ala suunas näiteks manöövreid, mille käigus siis tehakse erinevate kauguste ja erinevate kõrguste pealt laskmisi. Keoliseks teeb selle asja osa siis protseduurika ja sidereeglid. Ja siis see on see kõige tähtsam osa, mida siin nüüd viimase poole aasta jooksul äkki on siis, oleme siis koos õhumäega siin harjutanud ja kokku rääkinud, et milline see standard protseduurid siis laskmisel helikopterist on, seal hulgas siis side- ja kommunikatsiooni protseduurid. Lasked tulevad nii kaitseväeüksustest kui ka politseiametist ja pilootideks on meil siis õhuväe lennugruppi teise eskadrilli kopteritel üli meeskonnad. Eelkõige on see selline koostööharjutus erinevate ametkondade vahel, et läbi aastate õhuvägi ja just õhuväe lennuüksused on väga palju teinud siseministeeriumi haldusalas olevate üksustega koostööd. Just toome näiteks siin suuremate visiitide või Eesti külastuste raames siis käime oma helikopteritega julgeolekut tagamas nendel üritustel ja selle jaoks, et seda siis võimalikult efektiivselt teha, et siis seda me ka koos treenime. Kaugemandu teeb väga palju kaitseväe koostööd ja erinevate kaitseväe struktuuridega õhuvägi erioperatsioonid erinevad pataljonid seal hulgas, kellega meil on mingisugused projektid olnud käimas või tulemas. Ja kaitseväe koostöö on väga-väga hea.